divertir muito. Então aproveita, aumenta esse som e bora dançar! Te bloqueé de Insta, pero por otra cuenta veo tus historias. Tu número lo borré, no sé pa' qué si me lo sé de memoria. Me hiciste daño y así te extraño, y aunque sé que un día te voy a olvidar, aún no lo hago, es complicado. Todo lo que hicimos me gusta recordar. Ando manejando por las calles que me besaste, oyendo las canciones que un día me dedicaste. Te diría que volvieras, pero eso no se pide. Mejor le pido a Dios que me cuide, porque ando manejando por las calles que me besaste, oyendo las canciones que un día me dedicaste. Te diría que volvieras, pero eso no se pide. Mejor le pido a Dios que me cuide de otra que se parezca a ti. No quiero caer como hice por ti. Ojalá te enamores, te haga lo mismo que me hiciste a mí. Tú me enseñaste a no amar a cualquiera, y también como no quiero que me quieran. No, éramos tres en una relación de dos. No te perdono, pídele perdón a Dios. Dije que te olvidé y la verdad es que yo ando manejando por las calles que me besaste, oyendo las canciones que un día me dedicaste. Te diría que volvieras, pero eso no se pide. Mejor le pido a Dios que me cuide, porque ando manejando por las calles que me besaste, oyendo las canciones que un día me dedicaste. Te diría que volvieras, pero eso no se pide. Mejor le pido a Dios que me cuide. Manuel Turizo. Se você gostou dessa coreografia, se divertiu, se exercitou com a hora e comigo de um jeito mais leve e mais fácil, aproveita, clica no link aqui embaixo da descrição desse vídeo e aproveita todos os nossos programas completos, lives com aulas exclusivas e inéditas, com músicas inéditas que a gente preparou especialmente para quem é assinante do nosso aplicativo Weburn Play e, claro, tem acesso a todo o conteúdo do aplicativo, que já tem mais de 2.000 aulas completas e 20 modalidades diferentes te esperando. Clica no link e experimenta por 7 dias. Já aproveita e dá um like nesse vídeo, te inscreve no nosso canal e, claro, ative as notificações para estar por dentro de todas as nossas novidades. Valeu, galera! Beijo!